Governu kontinua tau prioridade ema ho defisiénsia atu hola parte iha prosesu edukasaun no dezenvolvimentu sira iha rai-laran. Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste garante kona-ba igualdade direitu no obrigasaun ema ho defisiénsia sira-nian hanesan ho sidadaun baibain atu hola parte iha prosesu dezenvolvimentu nasaun nian. Tanba ne'e, governu kontinua tau prioridade ba ema ho kondisaun defisiénsia atu hola parte prosesu edukasaun no mós prosesu dezenvolvimentu sira iha rai-laran. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál Tékniku Vokasionál no Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi hateten, ema ho defisiénsia labele hala'o knaar ne'ebé sira labele hala'o hanesan ho sidadaun baibain, maibé governu kontinua promove partisipasaun ema ho defisiénsia sira iha edukasaun no mós iha administrasaun públika hodi okupa kargu xefia balun. Ohin, iha Manufahi, ita selebra la'ós de'it loron simbóliku ida, maibé ita reafirma ita-nia kompromisu koletivu ba dignidade, inkluzaun no direitu ema ho defisiénsia sira-nian iha setór hotu-hotu nasionál nian, liuliu iha parte edukasaun. Ha'u hakarak, antes de ha'u kontinua, ha'u hakarak fó hanoin hela ba alin sira ne'ebé mak ho nesesidade espesiál, ema ho defisiénsia, katak imi mós iha direitu hola parte iha prosesu edukasaun nia laran. Diretór nasionál ida ne'ebé maka haree liu ba ema ho defisiénsia, diretór nasionál ne'e mestradu, maibé nia ema ho defisiénsia, ho kondisaun de asesu. Nia ho kondisaun ida hanesan, maibé nia mestradu, nia mak toma konta ba, diretór nasionál ida toma konta ba departamentu ida. Tanba ida-ne'e, programa Ministériu Edukasaun nian, eskola hotu-hotu iha rampa. Para atu nune'e ita-boot sira, imi hola parte mós iha parte edukasaun, hanesan mós ita-nia oan sira seluk. Ita-nia nasaun, ita la halo diskriminasaun ba sé de'it. La tau balu iha kotuk, no mós la tau balu iha oin. Hotu-hotu hanesan iha lei nia okos. Tanba ne'e, parabéns ba ita-boot sira hotu, espesialmente ba inan-aman sira ne'ebé mak kuidadu ona imi-nia oan sira, imi-nia maun-alin sira ne'ebé mak kondisaun espesiál, ne'ebé mak dala ruma fó servisu estra uitoan ba imi, mas imi nafatin ho boa vontade, devér hanesan inan-aman, devér ida ne'ebé mak imi labele husik hela, tanba ne'e mai ona hanesan ne'e, hanesan mãe ha'u dehan, la'ós imi mak kili, la'ós imi mak husu. Ida-ne'e sai ezemplu ida ba ita hotu, ba lideransa sira hotu. Reprezentante ema ho defisiénsia Munisípiu Manufahi, Marino da Costa, agradese ba governu tanba tau ona orsamentu balun kada munisípiu hodi selebra iha munisípiu ida-idak. Nu'udar defisiénsia, reprezenta parte defisiénsia Munisípiu Manufahi, hakarak hato'o de'it agradese. Obrigadu ba governu no estadu, liuliu ba nonu governu ida-ne'e. Hanesan ha'u akompaña durante ida-ne'e, selebrasaun sira akontese só ajénsia internasionál sira maka sai hanesan implementadór ne'ebé maka ho ita-nia governu kolabora hamutuk, kontribui, maibé hosi nonu governu hodi mai, 2023 até mai 25 ida-ne'e nia rohan, MSSI maka tau ona orsamentu ba kada munisipál hotu-hotu, atu nune'e atu bele hodi selebra loron espesiál ida-ne'e. Hanesan liu ba Avó Nana, ita hateten ona katak sai hanesan liurai ba ema ho defisiénsia. Ne'ebé Avó Nana ita-nia aman ida ne'ebé sempre halibur ema ho defisiénsia. Mós atu hatete katak ne'e agradese tebetebes tanba Avó Nana pesoa eminente, pesoa úniku ida ne'ebé mak bele hadomi maluk sira ho defisiénsia. Hosi nia asaun ida ne'ebé mak ita bele haree iha ne'ebá. Mas atu hatete katak ba fali ita-nia membru governu sira hotu-hotu, atu hamutuk ho ita-nia aman ba nasaun, Primeiru-Ministru, oinsá mak atu tau iha asaun prátika, bele envolve, inklui maluk sira ne'ebé ho defisiénsia tantu fíziku, tantu matan, bainhira ita fó oportunidade ho responsabilidade mós ba sira, atu bele hola parte iha dezenvolvimentu da nasaun, atu bele ko'alia kona-ba polítika, kona-ba polítika sira ne'ebé mak inkluzivu ninian. Ko'alia kona-ba kondisaun, kondisaun oinsá mak ema atu asesu, ha'u hanoin ita presiza envolve ema ho defisiénsia. Selebrasaun Loron Mundiál Ema ho Defisiénsia tinan ida-ne'e ho tema Haburas Sosiedade ne'ebé inkluzivu ba ema ho defisiénsia, hodi avansa progresu sosiál, ne'ebé selebra iha Munisípiu Manufahi, partisipa husi komunidade no mós ema ho defisiénsia husi Manufahi nian. Lamberto da Silva, GMN.